hapo. Kamwambia abantu baratuntuye. Ngiki mutama nibakwiruteko. Abarundi twese aho turi mu munezero wo keza imbonera kure ubu mu ntara zitandukanye abagumya banga turanezerewe mu Kirundi bavuga bati ushigikira umugabo atagira ingufu mugakubitwa hamwe barasha umuntu kweri, barasha umuntu ngaha ku bitaro. Urusoro rumusanze mu bitaro. Urusoro rumusanze mu bitaro kweri. Araba hagati y'igipolisi n'impunzi z'abarundi. Rero isoro zahereye kuva saa moya kugeza n'aya mango turiko turavugana ruracyari urusasi ku rundi. Rero aha amasado yatuvugana inkoho ziriko ziravuga amasoro n'urutavanako nuko bimeze. Rero bariko baragerageza kuyiba abanyagihugu baca baravyanka baca batangura kuzibirana barahigana. Abo nabo bakaba ari abajejwe umutekano abapolisi bafatanije n'ibiro bikuru vy'utwara ikambi. La situation dans votre pays est parfois tendue. Quel est le climat et comment l'Église se positionne? Le Burundi est comme le disait Aimé Césaire, un des damnés de la terre, pour ainsi dire, puisque nous avons vécu une espèce de chapelet de crise depuis 1961 et lors de notre indépendance et jusqu'à aujourd'hui. Uko niko vyari vyifashe uno munsi hari Tanzania mu nkambi ya Nyarugusu. Amasase niyo yazindutse yagwa mw'iyo nkambi. Impunzi z'abarundi ziriyo zirashwiragira, urabakomeretse, abanyurujwe. Ivyo vyose bikaba vyatanguye igihe igipolisi cari kije kubasahura ivyabo. Nabo barahaguruka bati ntibishoboka. Niko guca batangura kubahuheramwo amasase. Umuntu rero yokwibaza ikintu abarundi bacumuye akagihebura. Aha muri Tanzania hariya mu nkambi ya Nduta baheruka guhuherwa amasase, mwaravyumvise. Nukunyuruzwa baranyuruzwa. Aho rero abanyurujwe mu misi mikeya baba bashikanywe i Bujumbura.
eka uno munsi hoho n'abari mu bitaro bashikiriwe n'amasasi. Amasanamu y'abakomeretse ntayo twashimye kubereka ku mvo z'umutekano w'urubuga, ariko ayo masanamu ntasa neza, n'amasanamu y'amaraso. Mu ruririmbo rero abasenedefitede baririmbye baragize bati umuntu azogerageza kuducokoza tuzomusonga ko gushika n'inyarugusu. Iryavuzwe ryaratashe, eka n'ubu ririko riraba. Musenyeri nta mwana ati Uburundi bwarahuye n'ivyago kuva bukicikukira gushika n'ubu. Muri CNDD-FDD rero naho bati ubu Uburundi ni paradizo. Umunara zitandukanye abagumya banga turanezerewe. Abanezerewe ni bande? Abanezerewe shyira amaboko hejuru. Birahimbaye kurongora abantu banezerewe. Abarundi bose baranezerewe. Umurundi atanezerewe ni wa Murundi yemera kuba umuja w'ubutegetsi bw'u Rwanda, niwe wenyine ubu azingirwa. Uburundi igihugu cy'umunezero, mu Burundi hasitse abantu baratwenga. Umukenyezi afise inda bamusanze mu nzu arakubiswe n'indaho nyene pa undi mukobwa. Turakengurukiye ubuserukizi umugambi ku rwego rw'igihugu na cane cane anasitazi nabo b'igihugu c'Uburundi. Abarundi turi muri paradizo tukazishirwa mu ngiro iyo migambi. Toka hapo refara, hatuogopi. Oya reka. Abanezerewe ni bande? Abanezerewe shyira amaboko hejuru. Birahimbaye kurongora abantu banezerewe. Abarundi bose baranezerewe. Umurundi atanezerewe ni wa Murundi yemera kuba umuja w'ubutegetsi bw'u Rwanda, niwe wenyine ubu azingirwa. Uburundi igihugu cy'umunezero, mu Burundi hasitse abantu baratwenga. Uno munsi rero mu ntunge nta majambo menshi novuga, ariko murumva yuko abarundi ngo bari mu munezero, ngo Uburundi ubu ni paradizo. Ariko vy'ukuri umurundi w'umutima ubu yokwibaza ati ibi bintu mbona bizohora uku imyaka yose? Nimba hatarengeranye harageze ko abarundi twikura agasuzuguro, ibi bintu tukabihagarika. Nta bandi bantu bazobituvanamwo atari twebwe dufashe ingingo yo kuvyivanamwo. Abarundi rero bari muri izi nkambi za Nyarugusu na Nduta babayeho nabi, babayeho ayikivumvu, nukuvuga ngo baragowe n'imitwe iravyimba. Nta kindi gihugu na kimwe ku isi bafata impunzi nk'uko zifatwa mu gihugu ca Tanzania. Mu gusozera mwe muriko muranyumviriza, mwibaza yuko twokora iki twebwe abarundi kugira ngo twikure muri agasuzuguro? Imana niduhezagirane twese, iturinde agasuzuguro. Agasuzuguro gahagarara. Ahasigaye rero reka twibandanize kwa rugendo rwacu, maze tugaruze umunezero Satani yatunyaze. Umuntu atarashike mu ishuri ry'abarundi bose turamuhaye kaze.